Золото ГГАУ, зӕгъгӕ, ахӕм фестиваль сарӕзтой Хӕххон аграрон паддзахадон университеты. Йӕ сӕйраг нысан – хуыздӕр студентты фӕбӕрӕг кӕнын. Ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдыстой ахуырады, наукӕйы, спорт ӕмӕ сфӕлдыстады. Ацы аз хуыздӕрты хсӕн уыд 49 студенты. Схорзӕхджын сӕ кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ацы конкурс сарӕзтой ӕхсӕзӕм хатт. Фыццаг ӕртӕ бынаты чи бацахста, уыдонӕн та балӕвар кодтой зынаргъ лӕвӕрттӕ. Мадзалмӕ ӕрбахуыдтой университеты раздӕры рауагъдонты. Уазджытӕн бацӕттӕ кодтой хъӕлдзӕг концертон программӕ. Нӕ хуыздӕр студенттӕн арфӕтӕ кӕндзыстӕм, абон сӕ бӕрӕг кӕндзыстӕм ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕ архайдӕй, сӕ ахуырӕй уыйас сын ӕмбӕлы уыцы кад, уый тыххӕй мӕ зӕрдиагӕй зӕрдӕбын архайд кӕнынц. Ахуыры дӕр сын ӕнтыстдзинӕдтӕ ис, зонады дӕр сын ӕнтыстдзинӕдтӕ ис. Мыхуыр кӕнынц сӕ куыстытӕ, кӕд ӕрыгон сты, уӕддӕр сӕ бон цас у, уыйас архайынц.